Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arman, aijja 30 tarík Julai 2017, cónibar. Aijjar hóbor óilde, 28 tarík Julai 2017t Pokto elehar Teikung farar dháke Kaladen doriyattún goru muc ola but ekkánore Bormar nebiye dóijje buli hóbor ókkolót leikké. Zere Pokto elehar Seike Bringor Nurul Hok só nozonore bon gorí raikké ar butottún goru 19 edde muc 10 faiyé dé yíanor yó hóborot leikké. Nurul Hoke tará goru muc zoraiyóre bese dé yíanor babute buzáile yó, yar agor din 27 tarík Julai 2017t Rasidongor elehat Mok uggúa háñzi giyói hoi elzam lagaiyóre sáik gora foribó buli hoi bon gorí raikké dé yíanore State Councilor ofisottúno hóbor leikké. 28 tarík Julai 2017t Mondu townor Siddafara Mruima Keyen Dhengor takoiya Abdul Hamidor górot mazé raitor 8 baze BGB ókkol goliyóre gór cek goijjé dé ére Abdul Hamidor góror bútottún doñsúri faiyé hoi elzam lagaiyóre bon gorí raikké dé yíanore State Councilor ofisottúno hóbor leikké. ASEAN dec ókkolor president ókkol, minister ókkol Ogostor 2 taríkottú lóti 8 tarík foijjonto ASEAN baindé dé 50 bosór foijjonto óiye dé yíanor uore Filipainor Manila cóorot goríbar asé dé mitingot mazé Amerikar ambassador Rex Tillerson, Raciar ambassador Sergei Lavrov, Chainar ambassador Wang Yi edde EU ambassador securityr boro zimedari Federica Mogherini uçíbar asé dé yíanore hóborot leikké. Mitingor mazé 2025 foijjonto ASEAN dec ókkolor sódorir babute Pacific zagat doriya saitor securityr babute ASEAN dec ókkolot soledde gobormentor uldha dhái ókkolor mamelar babute mocuwara gorí ASEAN dec ókkolor dhái 50 bosór óiye dé yíanot Ogostor 8 taríkot President Rodrigo Duterte uçíbar asé dé yíanore Filipainor ambassador Alan Cristinoye VOA re hóbor zanaiyé dé yían 29 tarík Julai 2017t VOA r hóborot leikké. Rasidongor Ceprangor muúntun asé dé Sekengot 9 baze kukrakú tuor ókkol, Mok ókkol, Mok bagi ókkol, lamba dol loi, lori loi, súri loiyóre BGB edde military sób mili koumi fózzat tulibólla plan gorí Ceprangor dhákor faáror bútoror uzu, Meyu faáror uzu Mok uggúa loiyóre Sammuá duizon loiyóre hók edde beng tuwai tóigil dé yíanot Mok ezzon farat wapes nuaiyé tuwai nofar hoi Meyu faáror bútore gobormentor uldha dhái ókkol asé zere ítarar hátiyar ókkol, racen ókkol, trenin dedde bacá ókkol, hóñr ókkol lot faigil dé yíanot ehóno Mok ókkolore mari féler tará en hoi elzam lagai. Yar age Junor 24 tarík 2017t Mondor uttore Turaingot mazé Moge Moge hoijja diyóre mojjil dé mamela loi Kuirhali, Ziyonghali, Cilhali, Kuarbilor Rohingya ókkolore zulum goijjil, duk dil dé endilla. Zadibrangor dháke asé dé añctuanor uore Rohingya fara ókkolor Rohingya ókkolore zulum goríbar plan loi Nerinjarar hóborore U Mong Eyuye jútha hóbor zanai baade 27 taríkor din Mok ezzonore tuwai nofar hoi Ceprangor farat asé dé Rohingya ókkolore zulum maiddór goríbolla goilto saiyé dé yíanot ourot tokka BGB uggúaye mana goijjér ar nógole buli farattún hóbor zanaiyé. Endilla Mok ókkole plan cailgulai Mok fara ókkolot mazé baáttu goille gái dé Mok bagi ókkolore zaga der, assóra dedde endilla yar age Zadibrangor elehat asé dé Mok fara ókkoloto becissá Mok bagi ókkol aiccé buli yó hóbor zanaiyé. Rasidongor Zadibrangor dháke asé dé Rohingya fara ókkolor Rohingya ókkol farattú ek farat lorasora gorí nofarer, alcác gorí nofarer, ar goru sól sorai nofarer, becissá dukkót rifuzi ókkol boni giyé goi. Ehón Mok ókkole goborment sób miliyóre cailgulai plan banadde yíanot farat asé dé Rohingya ókkol becissá dhorot asé buli sintar sáñte Arkan Time Daily Newsore hóbor zanaiyé. Bormar gormene militariye Arkanot asé dé gormen óite Mog ókkole miliyóre Rohingyar uore zulum ottisar gorí baade duniyaire zútha riport ókkol zanaito. Ehón Rohingyar lidar ókkol, yut ókkol, koumolla mehénnot goróiya ókkol miliyóre duniyaire Rohingyar babute Arkanot zulum gorédde yíanot sóiyi riportore zanai dedde yían loi Bormar gormen hári nofarer. Aró duniyai riport Arkanor uore Rohingya ókkolor uore soledde zulumor babute thaime thaime tuli dede Arvisionor Facebook page óite Rohingya ókkolor midiya dhair Facebook page ókkolore zútha riport ókkol tuler hoi elzam lagai Facebook kumpani loiyóre Bormar hókumote Facebookor page ókkolore bon goráibolla mocuwara gorér buli Bormar State Councilor ofisor hóbor hoibor zimadar U Zaw Htay ye hoiyé. Bormar gormene hoódde yíanot fatta nodi Arvisionor torfottún Rohingya koumor uore soledde zulumot sóiyi riportore muúmikká yó mehénnot gorí tulat táibo buli juab diyé. Endilla aró Rohingyar lidar ókkol, yut ókkol miliyóre Rohingyar social midiya ókkolor tim ókkol óite Arkan Times Rohingya, Daily Newsor Arkan Times time yó Rohingya koumor uore soledde zulumot social midiyar uore mehénnot gorát táibo buli zanai diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziyán ekkán social midiyar uore pabondi lagaibálla buli Zaw Htay ye elan goijjé, yíanor babute Arkan Times midiya time ar héilla Rohingyar nojuwan ókkol, Rohingyar bái beradar ókkol, bái boinain ókkol, zeduggúne niki hás gorí beci issá Allar cúkuriya baade decór bútottu mehénnot gorédde bái beradar ókkol, hítarar cúkuriya goríyore, ar decór baár kúle asé dé hítara yó incáallah honóddin notíyaibo buli acá gorír. Zaw Htay r domki adde dhor diya iín loiyóre incáallah Arkan Times or time yó honóddin notíyaibo. Beizinillah, Allar hókum zetodin asé etodin social midiyar uore Rohingya koumolla buli fight gorát, mehénnot gorát tákibo. Híya baade zaiyóre Rohingya koumor hañsé ekkán nosíhot baiththá goríyore, ki buli hoilé, Rohingya koumor zodi hákikot picture, video héilla zodi nosinódde óito gile notuilló, meherbani gorí Facebook wagaira wagaira mazé híinor juab arekbar dite golot thóra foillé Rohingya koumottú corom faa foré. Hé hotálla buli one zodi nosinódde óito gile ehón Rohingya koumottú alhamdulillah bicí guruf ókkol asé, ar bicí manúic ókkole siné. Hé báiyattú, uggúa báiyattú fusár loilé corom honikkattú nolagibó. Aññí ó bái, ibá video wa añárar koumor né, añárar koumor uore zulum soledde yían ói né náki noó? Yíannan fusár loiyóre tulonnan, yíannanor hákikottan zanonnan, zani baade Facebook wagaira mazé tuli donnan behtor. Añára onora kucíc goríyum hókkanóre, saiccaigánóre tulí dóri aníbolla buli, hían loiyóre añárar raitoré añára faiyum dé, zodi behók ekkeda, golot ekkeda zodi aní tulí didde óito gile Rohingya koumottúno corom faa foribó, yían folona zagar video tuáñra kiyólla tuilló héen hoiyére. Hé hotálla buli yían ekkán baiththá gorí nosíhot, añárar Rohingya baf báiyain, maa boinain ókkol zeduggún niki social midiyar mazé mehénnot gorór, onoráre Allar mazé kobul gorók, onorár bettahá cúkuriya. Héilla beci issá cúkuriya óiye dé, bicí mehénnot gorédde, ziín niki decór bútottu mehénnot gorí video ókkol, picture ókkol, ar Rohingya koumor hál haliyot ókkolóre zanai dedde, iín decór bútoror añárar Rohingya koumor hero ókkol, Rohingya koumor ziín niki real fighter ókkol asé, hítarar becá beci cúkuriya gorír. Onorá, incáallah, iínoré nodhorai non stop social media mazé fight gorí zaiyum. Añára onorá miliyére Arkan Times yó incáallah kucíc gorí tákibo. Héilla añára zodi hókkot tákidde óito gile añárar uore Bormar governmente Arkanor zobinor mazé añáráre gírar bútore rakí zulum gorát asé dé, mogor Bormar governmente táijje dé ki fura duniyai hítar dé yían, hítar fura duniyai noó, Zaw Htay r fáçagal híinor hotá fúniyére honó zorurot nái. Héilla añára Rohingya koumor social media ókkol ar Rohingyar ziín niki activity goródde social media mazé, ítara beggíne incáallah zeéilla niki yar age goijjó gorí zaiba buli acá ummid goríyum. Mogor hákikotor mazé hodún kessú báiyain zodi decór bútore noóiyo, decóttu baáre óiyere, ítarar maa baf baár kúle aiyére óiye dé, foida óiye dé, héinla báiyaindóttu golot issáte kessú cis zodi uçí zargói dé óite gile, iínoré yó onorá faille mithái felonnán behtor óibo, golot cisoré norakón. Ar nosinódde óite gile tuáñr egana guccí, bái berador, fuañijja aijja za asé, taráttu fusár loiyére tulón, híanor faille fúañti nisottú ekkán details hísafe baiththá goríyeré yían hon zagat de, hon taríkot, hotó dinot, honnót óiye de, ar kiyólla óiye de, yían ekkán gura gorí lekí don, híanottú Ruáingga koume faida hásil gorón. Zodi lekí nozanó de óitegile arekzone leikká asé de héntu loiyeré tulí don, honó ocubida nái. Beca beci cúkuriya, Allar moze hefazot gorouk. Arkan Times team e incá Allah mehénnot, kucíc, Allar hókum zetodin asé etodin gorí zaibou. Aijjar hóbor eddúr, Arkan Time or torfóttun sóiya beggúnoré cúkuriya. Sármettú noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar Arkan Times Rohingya Daily News or YouTube ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.